Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Andre Odom. Oke guys, pada pagi kali ini tanggal 26 April aku sedang berada di Eksito Soreang ya. Dan kali ini aku bakalan ngoyot guys. Udah sekian lama enggak ngoyot lagi ya. Dan kali ini cukup spesial guys. Aku bakalan ngoyot jempol trans yang unit batangannya Abah Denny ya, dengan julukannya Komang guys. Dan ini menurut info Komangnya masih ada di daerah Padalarang ya. Sebentar lagi keluar di sini guys, di Eksito Soreang. Pokoknya kita tungguin terus. Oh ya guys, buat kalian yang suka ngoyot nih, kalau selalu safety ya, kayak aku pakai helm. Pokoknya harus safety guys, biar aman, selamat. Pokoknya gitu ya. Tontonin keseruannya dan jangan lupa di like, di share, di komen, di subscribe. Yo gaskun. Ini dia guys yang ditunggu-tunggu ya, unitnya udah keluar di GT Soreang.
Kalau kakak 5 menit ke.
ah Pak iya.
Oke guys, sekarang kita sampai di tujuan ya. Bersama rencang-rencang ada pokoknya mah komplit ya. Pasti aya dana itu. Dan meninggal orang mah dan. Dan ini rencana gak bakal ngoyot sampai pulang ya, karena di sini kondisinya udah hujan, Di sini juga ada Si Boy sama Sultan Mahmud list wisata. Sampingnya Komang ada Star Holiday. Pokoknya terima kasih banyak yang udah nontonin videonya dari awal sampai akhir. See you next video. Bye bye.